School o thangwi tongmani jorao khoroksa umor kasukya siklino kidnap khlaiwi twlangjakmani yagulo romphrekmani koktwma. Patimung Khowai thanani Pochim Chebrigram Panchayat Nandonpoli amchaini patimungo malkhung chaloknaino arrest khlaikha Khowai Women thanani police, phiyaba patimungni mastermind kharjak. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Khowai thanani Pochim Chebrigram Panchayat Nandonpoli amchaini khoroksa umor kasukya sikli nokni simi ongkhorwi school o thangwi tongmani jorao Anukul Thakur Ashram gana amchaio thangwi sogwikha hwnkheno khungsa malkhungni ongkhorwi khoroknwi sikla daga chobra khe kidnap khlaiwi twlangmani koktwma. Aboni yagulo Rajesh Debnath mungwi khoroksa sikla a siklino romphrekha hwnwi koksil samung. Patimungni yagulo umor kasukya siklini nokni bororok Khowai Women thanao thangwi FIR khlaimani koktwma. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi patimungo kwrwngjak malkhung chaloknai Ashish Debnathno arrest khlaikha police. গতকাল বাসন্তী টিলা এলাকার জনৈক ব্যক্তির মেয়ে যখন স্কুলে যাচ্ছিল, এমন সময় আসামি রাজেশ দেবনাথ এবং প্রদীপ দেবনাথ এই একটি মাইনর গার্লকে কিডন্যাপ করে মারুতি গাড়িতে করে এবং রাজেশ দেবনাথ সেই মেয়েটিকে, মানে, নাবালিকা মেয়েটিকে গাড়ির ভিতর বলাৎকার করে। মেয়ে চিৎকার চেঁচামেচি করলে তাকে রাস্তার মধ্যে ফেলে আসামিরা পালিয়ে যায়। পরবর্তীতে আসামি আশিস দেবনাথকে গ্রেপ্তার করে আজকে মাননীয় আদালতে সোপর্দ করা হয়েছে এবং তাকে জুডিশিয়াল কাস্টডিতে নেওয়া হয়েছে। রাজেশ দেবনাথ পলাতক হিসাবে পুলিশ দেখিয়েছে, সে পুলিশের ভয়ে পালিয়ে বেড়াচ্ছে, তাকে অতি শীঘ্রই গ্রেপ্তার করা হবে। Khowai ni simi Biplopni kokthum, Chini Khorang.